Рыԥсадгьыл рхы-рыԥсы ақәҵаны ртәыла рымхьчар шамуа здыруаз апатриотцәа иашақәа ракәын Кындыӷаа рҵеицәа. Аибашьра иалагеит ҳәа заҳаз Кындыӷаа усҟантәи аамҭазы зегьы ршьапы иқәгылеит, рхы-рыԥсы рыԥсадгьыл ахьчара уи ахы иаарласны ақәиҭтәра иазыркит, хара имгакәа аԥеиԥш лаша иазышәаҳәаларц азы. Иагьа царгьы аамҭа, ҳара зегьы иаҳгәалашәоит, хашҭшьа ҳамаӡам, усҟантәи аамҭақәа иҟаз. Дасу иара иҭаацәа рҿы ихшьахигоз, анацәа, абацәа рхагарҭа рымаӡамызт, зегьы ргәы ҭыхҭыхуа рыҷкәынцәа абас ала ирзыԥшын. Ари агәаҟра Кындыӷаа ҳзын мацара акәӡам, Аԥсны зегь ахьыӡназааӡо ирхыргеит, агәырӷьарагьы ахьымҩаԥыргоит. Убри аҩыза ҟамлааит уаҳа, ахәыҷқәа абра игылоу анрыхәаԥшлак, улаӷырӡ аауеит. Абарҭ ирцәгьа думырбан, ирыхшазгьы даргьы зегьы ҳаҷкәынцәа ҭахеит, аха изҭахаз убырҭгьы ҭамхар аиааира зыҟалаӡомызт. Аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы, Кындыӷ игылоу абаҟа аҭыԥан анкьа аҭыԥантәи ашкол аус ауан. Иахьа араҟа игылоуп абаҟақәа хԥа. Актәи ҳара ҳаибашьраан иҭахаз аҵеицәа ирызкуп. Аҩбатәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз аибашьцәа ирыдҳәалоуп. Ахԥатәи 30-тәи ашықәсқәа раан харада ахара зыдҵаны идырӡыз Кындыӷ ақыҭа аҵеицәа ирыхьӡыныҩлоуп. Иахьа иҟоу жәбоит, ахақәиҭра 30 шықәса ахыҵра азыҳәан даара ашьа ӷәӷәак арҭеит аҷкәынцәа. Кындыӷаа, Арасаӡыхьаа, Ҭумышьаа, убыс Аԥсны зехьынџьара. Абзиарақәа шәԥеиԥшхааит, абзиара шәзыҟалааит. Иахьа ақыҭа хада иҟоу аҷкәын инапхгарала убриаҟара ирхаан ирԥшӡаны иҟаҵоуп зегьы, иаргьы деилыркаауеит, абзиарақәа шәымазаат. Даара амш агәырӷьара дууп иахьазын. Ҳацәцаз аҷкәынцәа џьабаа баша рымбаӡеит, ҳацәҭахаз зегьы. Амцхә ажәа шәасыргаӡом, акы заҵәык шәасҳәарц исҭаху убриоуп, аҿар абра еизаз, ишәмырӡын Аԥсынра, ишәмырӡын аԥсуара, ишәмырӡын ахақәиҭра инаҳагӡаз, шәныҳәазаат зегьы. Кындыӷаа ирҳәоит иахьа дара шгылоу иԥшьоу аҭыԥ аҿы, рықәгылараҿы иазааҭгылон ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рзы ирылшо акызаҵәык шакәу, урҭ ргәалашәара, рыхьӡ анаунагӡатәра. Ажәлар Кындыӷ ақыҭа иқәынхо ракәын, ингәыр-иԥсои рыбжьара Аԥсынтәылан Северный Кавказынтәи иааны, аԥсуа аибашьра ақырҭуа дрықәлеит ҳәа, ашьхала ихыҵны иааны, ишәывагыланы иеибашьыз, иҟоу абзиара иақәшәаат, абра иршьыз, иҭахаз рыԥсаҭа шкәакәахаат. Шәара еилагылоу ахәыҷқәа аҿар рацәа ишәааӡаз, ргәырӷьара шәахьаанхо, абзиара шәыманы, аманшәаларақәа, аибашьра Аԥсынтәылан уаҳа анцәа иҟоумҵан. Иахьа ус ижәбоит, аха ақыҭа ибылны ицәышәны иҟан. Ауаҩы дааиртә иҟаӡамызт. Анхара иалаган ааҩык амина иахыԥжәеит. Нас ауаа анхара цәгьахеит, рхәыҷқәа ирыҭшәеит. Нас 40 аҭӡы аҟан, убри ала абри анхара ҳалагеит. Агәамч, агәыбзыӷьара еизҳан Анцәа ириҭаат зегьы, изыцныҟәо дара ишырҭаху, руаажәлар ишырҭаху ирықәманшәалахо Анцәа иҟаиҵаат. Иаҳзаазгаз рхәыҷқәа рҿаԥхьа, рҭаацәа рҿаԥхьа, рыԥсадгьыл рҿаԥхьа ҳаргьы аныҟәгашьа Анцәа ҳақәиршәаат зегьы. Кындыӷтәи ашкол аҵаҩцәа аибашьра иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Шәара ишәмырцәеит хәышҭаара амца, шәыԥсҭазаара рҭынҵаны. Хәыҷуп макьана, ашкол аца сымба, аиааира, аиааира, амш аныхьа, издыруеит сҭахара. Аиааира амш ҳзаазгаз афырхацәа рыхьӡ наӡаӡа акашәар акәӡам. Иагьа аамҭа царгьы, ҳтәыла аамҭа хьанҭақәа ирылазгаз Аԥсны аҵеицәа рҿаԥхьа ҳхырхәалоит ҳәа азгәарҭон ақәгыларақәа рҿы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.